ХӀинца хӀара вайна гуш ерг Брестский крепость чу йогӀуш бертиг ю. Малх бу цига прям дуьхьал. Иштта дика, дика ца го. И мила иштта, муха баккха беза, хаьий шуна, Ӏин дгӀе де хӀокху, да? Иштта. О, Брестский гарнизон, я? 1941-чу шарахь. Массо а къаьмнийн салти хилла тӀамнаш немцошна дуьхьал. Оцарна юкъахь 400 герга гарнизонехь хилла, дуьйцуш ду. Оцу нохчийн къоман турпалхой лаьцна яздина Халид Ашаевс. Чу баьхкина йоккха парк ю. Алло. Вай, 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 телефон. Давай, ю халатар бу, ай, хайматар. Ай. А со снимать еш, мо со буде. А, са бо беш ву, со хай асур така. Са хира бо ма бу. Чух чух беш. Баьттар Ӏехийта сан дукха. ХӀинца. ХӀинца Брестский крепость коьрта ковнаш чу догӀуш ду. ХӀинца хезаш хьалха тӀема догӀун гӀо ю билгалйоккхуш. ХӀара хьалха тӀом болчу хенахь таммагӀа кибарчигехь, тӀулгехь йоьттина. Говорит Москва. Говорит Москва. Сегодня, 22 июня 1941 года, в 4 часа утра, без предъявления каких-либо претензий Советскому Союзу, без объявления войны, регулярные войска германской армии напали на нашу страну, атаковали пограничные части на фронте от Балтийского до Черного моря. ХӀара панорама ю Брестская крепость. Йохийна цара.